at Jesus, kingalanggang kapaynawan de Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Teresita, Gregorio Jr., Roberto, Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Clarinda, Francisco, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Ernesto, Rustico, Roldan, Rogelio, Romeo, Brigida, Lydia, Teodoro, Teodorico, Faustina, Onofre, Jacinto, Primo, Mercedes. Bienvenido, Amado, Aurelio, Carmelita, Marion, Apong Seding, Apong Pilu, Castor, Apong Daling, Constancio, Oscar, Fortunata, Juanita, Segundina at Javier. Anting meto nga pamilya, makiabeta ang puking pamuklat adalit. Sabdang helala, purihan yeing Diyos, purihan yeing Diyos, masaya, huli sa kayo, may piling kawag, purihan yeing Diyos, purihan yeing Diyos, masaya.
ni Pampuring Anak, Tampuring Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing bugod ning Dios, sa ting sala ning Banal na Espiritu, manatiliya kaya kayungan. At keka antimorin, Kapatad ang ting metong nga familia, biyabe tamo, makapadurot king ginumon niya kapasalamatan at kapurian king mayupayang Dios, king kapag masusyanan ning kadwampulot siyam ng Domingo, ning karaniwan a panahon. Kaniting misa, kaganakaning ginu, misa kang tuki kay rako, maging talasuyo ra ka ring sabla. Yabi nitang emakiuna, nune iunala dingaliwa. Magpatas, nune itasla, detang makababa. Batangan po ngayon maging karapat dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayong kapatad, uling may kasala kong bina, kinisip, amano at dapat, at may liwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, itala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Kapayapaan, karing taong kayang kaluturan. Diyos tayo mayang Diyos, malipod ay ipa. Sa sapat na kapasalamatan na kapupurian na kapamili, kekang ligaya. Ginoong Jesucristo, anak
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, iparing sabla, ingatan mo kami lalam ning kang pamanampun at magdulap ka king kalalaman ding pusumi. Ilako mo yung dalungdong may makakilala ka at ipawi ing takot tapapampan kami king panimanman mo. Itingan puaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasa niya ba't king libro ng Propeta Isaias? Ngayon ang gano'n, kabaluan kong dumalang yung kasakitan. May tunyang sakripisyong kamatayan mo, ba mapatawaran ing kasalanan? Inaakit mo na rin kayong palipi, kumabayable at king kapamulatano, ing para sangko magtagumpay. Kibot na nindyo ng mitmong kasakitan, may katulayang mayaman. Abalo mo, king may lang ulaga ing kayang kasakitan. Ing tapat kong tawasuyo at tutukong pitutulan, panggapan ng parusang mga yunong tulit, karindakal at anang-anang kayo, kakulang patawaran. Ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakiwat, o Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinanin kaya kake manalik. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tinaning kay kake manalig. Ingamanan ni Ginoo mitmong katapatan, at apananigan sa blanang dapatan. Kaluguran ng justisya at ing katapatan, yato kaya ang kakatwan, king kayang pakamal. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tinaning kay kake manalig. Dapat ang Ginoo ingatan nila ritang makitakot at gagalang kayo, at sablang manalig king lugod no. Iligtas nila king kamatayan, king panayon ng danop, pagkaliban na lang pamangan. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tinaning kay kake manalig. Ang Ginoo yung kakatang kapanayan, talasawop at kambinan. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning kaya kake manalig. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tinaning kay kake manalig. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Ang tinaning kang Jesus, inganak ng Diyos, at intamong moto nga marangal, at matas a saserdote, amiras ang gaking arapan na kabud ng Diyos. Magpakatatagtamong mitmong tibe, king kakatamong kasalpantayanan. Ing kakatamong matas a saserdote, biyasayang makisang metong apanamdan king kakatang kainan. Uling yaman, dinalan niya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamo. Bistaman, eya, may kasala. Inyakan doning matibe kapanaligan, lumapit tamo king trono ng Diyos, batamong kamtan, ing lunos at sao, king oras ng pamangailangan tamo. Ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po in mayap a balita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ng anak ng tao, dinatangya, ban sumuyo, at idaw ng biyana, para king pangayat bus ding dakal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Inginu manatili kay kayo, At keka antemorin, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Linapit lakang Jesus di Santiago at Juan ay anak ng Zebedeo at ngara, Maestro, atin keng buring adwan keka. Nanang buri yung adwan kanako, nga nang kinutang karela. May kibatla, nung lukluk na ka king maligayang kayarian mo, ipagkalog mo sa ing makalukluk keng mingat ba keka. Sinabi ng Jesus karela, yubaloy nga duwan nyo. Api ba tayo kaya ing kasakitan na pibatan ko? Malyari ko kayang pabinyag kalupaning binyag, apabinyag da kanako? May kibat la, malyari kami ngarang may kibat. Sinabi ng Jesus karela, ing kasakitan na pibatan ko, tunay ping pibatan nyo. At mabinyag kayo king binyag ay kabinyag ko. Dapat, ala kong upayang mamili nung nining magbili king dane kung wanan o kaya king kayli. Ding luklukan na sasabyan nyo sa sadyano ng Diyos para karing pinili ng lukluk kareti. Inyang timdam na rin nga pulong alagad iti, mimwala kari Santiago at Juan. Ulinita, palapitano nga ni Jesus kaya ring apostol at nga na, balwan nyo king ding pagano, giginwando ring ibibilang dang pamuntok da. At ding mamuntukan, ila ring mipapaminto. Kaya kayo, makanyan. Nung ninuman kaya kayo, bisayang maging marangal, maging talasuyo karing aliwa. At nung metong kay kayo, buri na yung maging mumuna, maging alipande ring sabla. Uling agyanging anak ning tao, dinatang ban pasuyo, nune ban sumuyo, at idaw na yung biyena, king pangayat bus ding dakal. Pakamalan kong kapatid, mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po, kaya kayungan. Maya payabak po. Kaya ko na po atatandaan, ano nga kwento ko na kaya kayo itang janitor? Amiya niya at maglinis siya kayong opisina na ng presidente na ng kumpanya. Nuwento ko na po ita. Nuwento ko niya. Atin po ka nung janitor na po. Isan, uling mag-reshuffle na rin, miras siya kayong opisina na ng presidente. Kaya tayong pick-up matas a floor. At aliwa mo ito, halos yung buong floor. Yapin ng opisina na ng presidente. Sige,
Pila na ngaldo ka rin, linis, linis, linis. Pero andat linisan po itang luklukan na ning presidente, mayayamaya, kasanting aluklukan kanine nga na, kalambot na nga na, karagul na, kapilang kaya luklukan nine nga na. Unang maralas po, lumabas sumakala rin empleyado, kay bating boss, bubalo kapila niya datang po. Anya eya pumignas, eya pumigder, alukluk ket aluklukan. Unang misan, mag-convention niya yung presidente, kita ki Singapore. Anyapin, alang makain transaksyon kay kayang opisina, uling alanay man yung presidente po. Malak-malak na, o hinining pagkakataon nga na, alang makaing lulub, alayo yung boss ko nga na, santing alukluk ang kanine nga na, pakakalaliya po ka no, bagya-bagya, linukluk ya, yapang kalukluk na, kanyaman nga na, pidurut-durut ni, len mo na, durut-durut ya papalay ni nga na, kaya bagyawa na pang rocking chair, pwede ya palang makanyan nga na, ayan na, aluklukan kya rin. O na yung pinandit, yung kakatok. O na yung balo ni, at yung makasisi, asinipa na ni, king pasalamin, yung empleyado. Siyempre, definitely, aliway boss, at yung Singapore. Anya, pisunusuno na, no? Migluklukan niya. Nga na mo ka, no? Come in! Nga na. Tsaka na king wayang telepono. Kunwari, at inyang kasabi, ken telepono, nepo. Oh, hello, hello. Pare, kumusta? Kompanyero, nga na mo ka, no? Lulubya ka niya ninintao. Kaban lulubya ninintao. Sininyalane, nga na. Wala mo, sige, sige, lukluk ka ken, nga na. Pinandit ka bang makapagsalita pa ken telepono? Ining taong dintang, sir, wait, nga na. Tsaka may pag-story. O yung mga deliveries natin sa Batangas, nga na, okay na ba yun? Ano mo ka, no? Kay ba't nung sabat niya na naman yung dintang, excuse me, sir, wait, can't you see? Nga na. Sige, magsalita tayo pa mo rin, po. Nga nang sinabi kayo, okay, nga na, matatapos din yung transaksyon na yan, nga na, pagkatapos niyan, kita na lang tayo, nga na. Tsaka na mo sira yung telepono. Mo kakit, nga na. Di ko kasabi nanay, kamuha na po. Sir, pasensya na po nga na. Nanwari ta, nga na kaya. Inausdak po kasi nga na, taga-PLDT ko, siraya po ka ng teleponong yan Arogin, huko, may booking yan po. Murin sabihin, lamang palang kasabi. O suka yan, lukluk ka rin. O yan, ingke katamong temang ing luklukan, apagnasan. Kaluguran kong kapatad, kaya ng Ebanghelyo dimdam tala, deni nga duwang alagad ng Jesus, deng may kapatad, ni Santiago at ni Juan. At ilaburi nga duwan kaya, nanin burira nga duwan, Ginoo, potang lukluk na ka king marangal mong trono, sana lukluk kami, mingat ba mo metong king kayli, metong king wanan, nga na. Nga na ni nga pong Ginoo, bala mo, aliyayan ingke katamong misyon, aliwayan ing pupuntukot maralas tuturu kaya kayo, na nung bisa kang maging maragal, maging talasuyura ka ring sabla. Nya nga nakarela, api ba tayo yung kasakitan sukat kong pibatan? Baka pabinyag kayo king binyag, asukat kong ikabinyag. Nga na. Nan mo rin ang sabyan, hoy tapo, ingke yung pamaylasat kamatayan king krus. Bista man nira binangaintindihan, sina may kibat na pamurin. Opo, agyumi nga ra. O sige nga, nagyuyupin. Pero, ing talaga, nung ninong lukluk, king dane kayli at king dane wanan, aliwaya ko, ing mamili at magdesisyon. Igipa, yang mamili para kaniti nga na. Dimdam da rin nga pulo, haro, kamwara po. Mimwala uling itang naman mo siguro itang haninganyaran nyo ngayon, nga ra. At iyapan putugutan ng maestro, nga ra. Ali, mimwala. Bakit po mimwala? Kabudnay kayo. Kami. Masi kaming dapat luklukin, dane kayli, dane wanan. Aro, mi kainggita na, mi ka problema na, mi ka ditak ng mi kakaintindi karela. Nya yung gino, tinipo na la. Kenny nga na. Misabi tamo, misabyan tayan, ing
sukat tuturo ko kay kayo, yapin itang nung bisa kang maging marangal, maging talasuyo ka, karing sabla. Nung bisa kang muna nga na, sukat kang mitawli. Nung bisa kang mibabo, kita ka pang lalam, nga nang sasabi ng Ginoo. At kanitara pa mo po, medyo midinan, kaliwanagan, karela. Kaluguran kong kapatad, o ini mo naman yung panagkat ng Ginoo, kaya katamo, Diyos ko, mig-file na lang candidacy at miyayaliwa na pong posisyon, luklukan la naman din, po. Lawen tayo no makanano nga manwana ni nga pong Ginoo. Napotang linukluk ka ken luklukan na yan, dapat meging talasuyo ka karing sabla. Nanuwarin mo rin ang sabyan ni nga pong Ginoo. Ay kamakiyo na. Kasi rin kayo nung makiyo na ka, atin ang tendency, tulak mo la, di nga liwa. O kaya, hawiyan mo la, ilele mo la, di nga liwa. Bangkanita, miyuna ka. Kamaki kasing kakatas. Uling potas ang makising kakatas ka, atin ka nga ramusak. Atin ka pong damul nga rareng matwa para mipanik ka rin. May ngariya mo pong anti kanini yan. Kit ng koreng nandin sining mga lasais. Atin niya pong pamilya liwa para kayo itampot ang sabyan da kareng anak. Inganak kay ne, rugo, atin niyang ambisyon inganak kayan. Samantalang kining metong, inganak kay ne, ambisyoso ya. Pareho la reta. Pareho la po. Olen yun, nane po. Kita pa mong tono, baluta na, alila. Ining nga nakaini, atin niya rugong ambisyon. Anya, he works hard for it. Manigo brayang masalese, manigaral yang masalese, bangkanita, akamtana, ing ambisyon na. Pero so sinabi mo, inga nakaini, ambisyoso yan, namburin mo sabyan. Atin niyang ambisyon, pero wala na yung manggagawan. Bisayang magbalediktorya, di man tatalan libro. Man po tatalan ballpen. Po, buri na pa itang mamyalong yaking computer, makipagbarkada ya, mamaglakwat siya ya. Ambisyoso ya mo. Buri na gawin das na nini, pero wala na yung gagawan. Kaluguran kong kapatad, may ngariya mo ng tini nga manwana, ni nga pong Ginoo. Ikayo pong pengari masaintindihan niya, iniuling maralas keng damdaman kaya kayo ini. Potang sabyan yung iyuna mo na rin anak mo, nga na. Iyuna ko na yung anak ko. Potang iyuna may anak mo, wari po datang kitang puntong ing kayang disnan, karangalan mo na naman. Ing pangayangat na, karangalan mo na naman. Bibit-bit ka. Makanyan mo naman nung mestra kay ware, iyuna mo yung kapakananda dahil estudyante mo. Potang lawen mo rin estudyante mo, detarugong pekamay na. Detarugong medyo maklakabuntok, hilandinan mong panahon, dinan mong tutukan mula. Kay bandang tauli, may pasarlangan. Bandang tauli ng sabyanda, biyase talagang mestra ngayon. Biyase talagang mestro ngayon. Lawen me, pasar na langan. And kaya po nakikita mo ka rin business establishment, sewari, the customer is always right, nga tamo. Pero namburi ng sabyan nita, iuna mo rin customer. Nanuman ito, ila rin iuna mo. Uling bandang tauli, potang din customer rin, satisfied la, ketang service mo, itangawsan ng customer satisfaction, magbalik la rin. Ay la magbalik, manukila pa rin. O bandang tauli, nino mong may kinabang, ika mo rin. Sunginuna mo la, ika mo rin, itatas ka, mirarangal ka. Kaluguran kong kapatad, o ini, ing panagkat na, ni nga pong Ginoo, king balang metong kay katamo. O yan, daratang po'y pamamili na naman ka rin kay katamong maging leader, o rin isipan tamo sana, na ing bisang muna, eya muna, uli na mo nitang may manulak ya. Uli na mo nitang pigragsano rin aliwa, bangkan tabi kadalan niya't muna ya. Ing bisang miangat, aliway tang mandamusak ya. Aliway tang tukluana la ding aliwa, baya mong mitas. Nune ing tune, alagad, at tune, talasuyo na ning ginuya, pinitang makasadyayang, ya, ing maging talasuyo da, ding sabla. Miangat ya, pero yun na no retang makababa. Agnanagnan, miyangat. Miyunaya, pero yuna no retang makatauli. Bangkanita agnanagnan, miyuna. At alang malalakwan,
alapong mitatawli, alang mananabu, alang mababalag, habe-habe, gana-gana, o yaning talasuyo na ning Ginoo. Talakad tapoy pasyag tayong kay katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Dios, igpang maipayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banal na Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik ka naman keti, ban mukum karing mabye ampon may nga mate, sasalpantaya ko king banal ay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mye ding mete at king bye alanganga. Amen. lumapit tamong mitmong kapanaligan king Dios ning sablang upaya at ipanalangin ta kayang itugtog ng labis-labis sing grasya na kay katamo at king kay katang yatu. Ngatangan pong sumabi, Ginu, gawan mo king talasuyo ning kekang lugod. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Para karingat king posisyon ning upaya, at pamanimuna king Santa Iglesia, apag silbian de sana ing Iglesia, at gawan ding talasuyo ning Ginoo. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Para karing manimuna ding bansa, apag silbian de sanang mayaping karelang labot, at makasaup lang gawang payapa, kaniting yato. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Para karingating aliwang tao lalamdang pamamahala, manano na sanang ila mismo, soy wandore ting tao, at magobrala para king katuliran ketiyato. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Para karingala ng pag-asa, paulining kasakitan. Ing malugod alingap, ang patana sanay sakit apanan damanda. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Para karinganggang komunidad ng Kristiyana, banding mipapasyag tuki kang Kristo, manatili la namang kayabe na, agyang potang masakit na ing dalan, at sa upando sana ring aliwa, king pamagdala king karelang pusan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamongan, at iulino sana king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayangon na biye. Ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo ning kekang lugod. Ngeni at wanta mo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoo, kaluguran mo ring sablang balayan. Sopan mo kaming mibyebe, abe-abe, at sumuyo king metong at metong anting kapatad mi kang Kristo, a Ginoo, manggaman king alanaga. Amen. Kunin mo ang alay ko, tinapay, nang mula sa putil ng buhay. Inialay sa'yo, Ama, nawa'y papanali at iyong basbasan. Tanggapin ang alay ng puso, tinapay at alak na sa iyo iniluluhod. Kalutan mo
na sa'yo iniluluhog. Kalugdan mo, mga munting hantong, tanda ng pag-ibig at pag-asa sa iyong habag. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, simpang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting daon karinggamat mo. Kikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katami kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Daramdaman niyo po. O Diyos, sa ginumi, mananunasan ng deting ay na yayampang mi, yatad da kaya kaming lugod mo't kapatawaran, at ibiyara kaya kaming kalayan subuyo kaya kapamilatan ding biyemi. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo manatili kaya kayo, At kekan timurin. yat na yorem pusuyo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanag at lubos mayupaya. Inyang mi kasala laring kaya kang anak at mi parayuking siping mo, binalik mong pasibayo kaya kapamilataning daya ning anak mong mapaminto at ning upaya ning banal mong espiritu. Tinipon mo rin kaya kang anak king kaya kang Santa Iglesia, ban maging metong laib pa, antimonong makanano kayong metong, ika, ing bugtong mong anak, ating banal ay espiritu. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe, king alangtok ng dang pamamye kapuritan ka, niyang amingan pupuri. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mipluyain banwa, mipluyain yato, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Wanyaon, wanya, king daratang, king lagyuhon. Wanyaon, wanya, king daratang, king lagyunan ing Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape. At kabang pasalamatan na ka, piraso ne. At binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidaon, para ke kayo.
Kanyan mo naman kay batang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niya iti, hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo medea, I Cristo me bieya, I Cristo mabieya, at datang yang masibayo. I Cristo medea, Cristo medea, I Cristo mabieya, at datang yang masibayo. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayatu, baniganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya kayong Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet, ding sablang mayang unabye amenalig king kaya kang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria, induning Dios, kambenang San Jose, ing mal ng esposo, ring nuana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king keka bading panahon. Layon, puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo po, king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipamiya Chubanwa
datang ke kami, ing kayarianmu, mi pamintuaning lubmu, keti sulip anti banwa, ing kakanan mi, King Aldo Aldo, ibiemu ke kami, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anti mo ing pamamatawad ni, karing mi kasala ke kami, ate mo ke ipaisaul king tukso, nune ikabusking marok. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ing nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kairian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, doon elawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kag iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kaungan. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato, pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato, ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami, ibiyemo ke kami. Ing kapayapaan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring mayaus king dulang ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keko. Dapot igkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, hangga king biyela nangga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, isip at ngunit ako, lahat ng hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Nagmulang lahat ng ito, muli kong handog sa'yo, patnubayan mo't pagharian lahat, ayon sa kalooban mo, magutos ka, Panginoon ko. Daging tatalik ako, ipagkaloob mo lang ang pag-ibig mo, at lahat ay tatalikdan ko. Tatalikdan ko. Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot, pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo wari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Birhen Maria, keka ing Diyos penibalaning anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao, Juan na Jose, keka kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ibpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanluwalo mo kami karing sablang marok.
Amen. Manalangin tamo, o Ginoo mananunasan ang iting Eukaristiya so panaking manatiling tapat keka. Iturune sana kaya kaming dalan painturo king bie alananga. Lukluk tapo sagli. Third Sunday po ngeni, pasibayo, impong kaya katamong second collection. Then pong beneficiaries tamo for this month of October, impo kasing October is Mission Sunday month. Kanitaya po retang yung mga natita mo retang envelope brown ne po kanita dala po pamye. So ya po beneficiary tamo this month. Kaya bene po ning prison apostolate. So ila po rin kaya katamong dinan kanyan karening alikum tamo for second collection. Samantalanan ko ne po on Saturday, ti pane po ing novena na ning kaladwa. Ti na po ning abagit ko na last week, available na lapure kay katamong ala-alay envelopes. Kalupa niya mo po nitang sadya, retang lines, karin nyo po isulat netang kaladwang purita mong ipanalangin, ang po itang kaya kayong ketalalam naman, kakalingwan in donor, nino pong mig-alay kaniti. And then, piyabiyabi, tala po bala mo, metong yung pansyon o kaya yung tumne po, tumbang nga ta mobilitaya po keni, and in all masses kanita, bipangadila at bidawon la dening kaladwa para kareng misa. Again, impong kikatamong proceeds keni, gana-gana munta po keng Vocations Committee Fund, karin la po lungob. Deta pong dedication ken dalayaman wan tamo, ela pa po kasi mekwa ken la pa po kanong Wednesday. So by Wednesday po kanita la po available detang dedication ken dali dedicate tala karen pong kakatamong kaladwa at sisindyan tala lakwas na ek papubaloing ordinansa keti San Fernando at Pampanga pero yung Angeles manyarala po cemetery daw November 1 ne po. So itamo po itamo po manalangin na beyabe talang idaon ding maldang kaladwa king Ginoo king kapabilatan dareng misa. Apansinan niya po itang gate, linog kayo po. Niya po. Bibayo niya naman po kolor. Pasalamat tamo po kayong initiative, ang po kayong obrara po. Tinanggap na po kanong donation para kayong bubong, uling ila naman po pepagawa at pepapintura kayong bubungan. O nang uling yari niya po yung bubungan, sindura niya po keta. Dahil kaya katamo pong mga kisig, ay EMDC. Dakal salamat, palakpakan tala po. Hoisto na po. Kasi epayarim bakod po to. Dan ayarihan. Naryan niya epay bakod, bago yung pakapalakpak na po. So yan po yung dakal pong salamat. At great tayo po, the man behind na ning masanting na pong broadcast ning Good Shepherd Parish, Nigel Ian Laksamana. Birthday na po ngayon. Happy birthday, Chuya. Layo man yata. At Chuya po Cathedral, uling yan namang mag-direct yatang synodality ka rin. Bishop dong po'y magmisa. Talakad tapo. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin. Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyoning ipampo ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Dios. Payapayabak po kaya kayongan. Ingat-ingat lagi. Harapan tamu'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalam ning pangatubo. Sa blamingan, mabyemingan, tapat ang gaking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misyon mo. Ume kami king aslagan, daking ama numusoy wanding mangailangan.
masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalam ning pangatubo. Sa langingan, pagyemingan, tapat ang gaking katataulian. Tago kami king misyon mo. Pagkalaman man, bitake at biyayan, masabal, hustisya at kapayapaan. Ning lugod tamo, kinsablayang tanda, ning kekatag, kasalpantayanan. Daralami kalam ning pangatubo, masabal, hustisya, kapayapaan. Ang tamo'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalang ning pagatubo. Sablamingan, babyemingan, tapat ang gaking katataulian. Tago kami king misyon mo. Tago kami king